Peu importe qui tu es, tu tomberas. La vie va te frapper plus fort que n'importe quel ennemi. Et parfois, tu resteras au sol, incapable de respirer, incapable d'avancer. Mais écoute-moi bien. Tomber ne t'a jamais défini. Ce qui te définit, c'est ce que tu fais après. Écoute le son de la pluie. Chaque goutte qui s'écrase sur le sol est un rappel. Un écho de l'inévitable. Personne n'échappe à la chute. C'est une loi universelle, gravée dans la pierre du temps, murmurée par le vent dans les plaines désolées. Les empires s'effondrent, les montagnes s'érodent, et les légendes s'éteignent. Alors, pourquoi en serait-il autrement pour toi? Même les plus grands, ceux dont les noms sont chantés dans les halls de la gloire, ont connu le goût amer de la défaite. Leurs statues imposantes, battues par les éléments, témoignent de leur grandeur passée, mais aussi de leur vulnérabilité. Même les plus forts, ceux dont la volonté semble forgée dans l'acier le plus pur, finissent par plier. La force physique a ses limites. Les muscles se déchirent, les os se brisent. La force mentale, elle aussi, peut s'effriter sous une pression constante. Tu tomberas à cause de la fatigue. L'épuisement qui s'infiltre dans tes veines, plus insidieux que n'importe quel poison. Chaque pas devient un effort herculéen. Tes membres pèsent une tonne, ton armure une montagne. Le monde se rétrécit à la simple nécessité de poser un pied devant l'autre, jusqu'à ce que tu ne puisses plus. Tu tomberas à cause de la peur. Pas la peur noble face à un ennemi déclaré, mais la peur sournoise qui ronge l'âme. La peur de l'inconnu, la peur de l'échec, la peur de n'être pas à la hauteur. Elle paralyse, elle déforme la réalité, transformant les ombres en monstres et le silence en menace. Et parfois, tu tomberas sans raison apparente. Pas de bataille, pas d'ennemi, pas de menace imminente. Tu tomberas à cause de la vie, tout simplement. Le poids des jours, la monotonie de la lutte, la solitude écrasante d'un chemin que tu sembles parcourir seul. La vie elle-même peut devenir un fardeau trop lourd à porter. Et dans cette boue froide, le souffle court, tu douteras. Le doute est le véritable adversaire. Il s'installe dans le creux de ton estomac. Il murmure des mensonges à ton oreille fatiguée. Il te dira que tes efforts sont vains, que tes sacrifices n'ont servi à rien, que tu n'aurais jamais dû commencer. Tu penseras que c'est la fin, que ce moment de faiblesse définit ton histoire, que le sol est ta destination finale. Tu sentiras l'énergie te quitter, la lumière s'estomper. L'envie d'abandonner sera une sirène douce et persuasive, promettant le repos, la fin de la douleur. Tu fermeras les yeux, prêt à accepter la défaite. Mais la vérité, c'est que la chute n'est jamais la fin. C'est une pause, un silence, un moment suspendu où le monde retient son souffle. Ce n'est pas une condamnation, c'est une question qui t'est posée. La chute n'est qu'un passage, un appel des profondeurs de ton être, de cette partie de toi que tu avais oubliée, enfouie sous les couches de devoir et de discipline. Un appel à te souvenir de qui tu es vraiment, au-delà de l'armure et des cicatrices. C'est une invitation. Une invitation à te dépouiller de tout ce qui n'est pas essentiel. Une invitation à trouver une force nouvelle, non pas dans tes muscles, mais dans ta résilience. Une invitation à renaître, non pas comme avant, mais plus fort, plus sage, et conscient que même au plus profond de l'abîme, une étincelle subsiste. Il y a un moment, un instant suspendu entre deux battements de cœur, entre deux gouttes de pluie. Un moment silencieux, si fragile qu'un simple souffle pourrait le briser. C'est un vide où le bruit du monde s'estompe, où le fracas de la bataille, les cris, les attentes des autres, tout disparaît. Il ne reste que toi. Toi et le sol froid et humide qui te réclame. Il ne reste que le poids de tes échecs, le goût métallique du sang dans ta bouche, la brûlure de tes muscles qui hurlent d'arrêter. Chaque fibre de ton être te supplie d'abandonner, de fermer les yeux juste pour une seconde, de laisser la pluie laver tes peines et de t'endormir là, dans la boue. C'est dans ce silence assourdissant que tout se joue. Pas la victoire, pas la gloire, mais quelque chose de bien plus fondamental. C'est le moment où tu entends deux voix. La première est une sirène, douce et raisonnable. Elle te murmure que tu en as assez fait, que tu as le droit de te reposer, que personne ne t'en voudra. L'autre voix, elle est à peine un murmure, une étincelle mourante dans une tempête, une braise sous des cendres froides, et c'est le moment où tu décides. Tu prends une inspiration, lente, douloureuse, qui semble déchirer tes poumons. Et avec ce souffle, tu fais un choix.
Tu prononces une seule promesse, pas pour le monde, mais pour cette étincelle à l'intérieur. Je me relève. Pas parce que tu es fort. La force t'a quitté il y a bien longtemps, sur ce champ de bataille. Tes boucliers sont brisés, tes certitudes envolées. Tu es à nu, exposé. Pas parce que tu vas bien. Tu es brisé. Chaque mouvement est une agonie. Chaque pensée est un fardeau. Le bien-être est un souvenir lointain, une terre étrangère. Tu n'es qu'une collection de blessures et de doutes. Non. Tu te relèves pour une seule et unique raison. Parce que tu refuses de rester au sol. C'est un refus qui vient des tripes, un acte de pure défiance. Un non catégorique lancé à la face du désespoir. Tu refuses que cette terre froide soit ta dernière demeure. Tu refuses que le silence soit ton dernier mot. C'est ce moment-là, ce choix, cette décision viscérale de se battre encore, même sans force, même sans espoir visible. C'est ce moment précis qui ne crée pas le héros des légendes, mais qui forge, dans la boue et la douleur, le guerrier. Chaque fois que tu te relèves, quelque chose change en toi. Ce n'est pas un changement visible à l'œil nu, pas une cicatrice de plus sur la peau. C'est plus profond. C'est une alchimie silencieuse qui s'opère dans les recoins les plus sombres de ton être, là où la douleur et l'épuisement tentent de dicter leurs lois. Chaque relevé est une rébellion. Une affirmation. Tu enseignes à ton corps que la gravité n'est qu'une suggestion, que la boue n'est qu'un berceau temporaire. Tu enseignes à ton esprit que l'échec n'est pas une destination, mais une information. Une leçon gravée non dans la pierre, mais dans la chair et la volonté. Une force nouvelle naît. Elle ne jaillit pas comme un éclair, mais s'accumule comme la pression tectonique, couche après couche, épreuve après épreuve. C'est la force de connaître le point de rupture et de choisir de ne pas céder. Une résistance se construit. D'abord fragile, comme une digue de fortune contre la marée. Puis, elle se solidifie. Chaque goutte de sueur, chaque larme de frustration, chaque cri silencieux devient le ciment qui la renforce. Bientôt, cette résistance devient une forteresse intérieure, imprenable. Tu n'es pas fort parce que tu ne tombes jamais. Cette idée est un mensonge, un mirage pour ceux qui n'ont jamais vraiment combattu. L'invincibilité n'existe pas. La perfection est une illusion. La vraie force ne se trouve pas dans l'absence de chute. Tu es fort parce que tu refuses d'abandonner. Tu es fort parce que ton pourquoi est plus puissant que leur comment. Tu es fort parce que même lorsque chaque fibre de ton être hurle d'arrêter, une voix plus profonde, plus ancienne murmure. Encore une fois. Alors, tombe. Tombe 7 fois. Relève-toi 8. C'est la seule mathématique qui compte. Ce n'est pas une simple phrase, c'est un code de conduite. Un pacte que tu signes avec toi-même, dans la boue et le sang. Le 8e relevé n'est pas comme le premier. Il est plus lourd de sens, plus chargé de défis. Il est la preuve. Et recommence. Encore. Encore. Jusqu'à ce que la douleur devienne une simple information. Jusqu'à ce que la fatigue devienne une compagne familière. Jusqu'à ce que le doute n'ose plus frapper à ta porte. Recommence jusqu'à ce que l'acte de te relever soit aussi instinctif que celui de respirer. Recommence jusqu'à ce que ton esprit devienne incassable. Pas rigide, pas inflexible. Mais comme l'eau, capable d'épouser toutes les formes, de subir toutes les pressions et de toujours trouver son chemin. Comme l'acier forgé, passé par le feu et le marteau, non pas pour ne jamais plier, mais pour toujours reprendre sa forme. Ce n'est plus une question de gagner ou de perdre. C'est une question d'être, d'incarner la résilience, de devenir la tempête à laquelle tu fais face. Le monde peut te mettre à genoux, il le fera. Mais ce qui se passe ensuite, ce choix, t'appartient entièrement. Il se relève. Regarde ton chemin. Regarde ce que tu as traversé. Tout ce que tu croyais être une fin n'était qu'un début. Tu n'es plus celui qui tombe. Tu es celui qui se relève. Tu es celui que rien n'arrête. Tu es devenu l'âme du guerrier. La vie va te tester. Encore. Et encore. Mais chaque fois que tu te relèves, tu deviens plus grand que ce qui t'a fait tomber. Alors, marche. Et souviens-toi toujours. Le guerrier tombe. Mais il se relève toujours.
Il se relève, aime la vidéo et abonne-toi.